හායි, අපි මේ වීඩියෝ එකේ පොඩි ගමනක් යනවා කොළඹින් පිට. ඉතින් ඔයගොල්ලන්වත් එකතු කරගන්න ඕන හින්දා මං හිතුවා මේක පෝස්ට් කරන්න. Welcome back to my YouTube channel and welcome to another video. And thank you for clicking on this video. I hope you enjoy. ඉතින් ට්‍රිප් එක කොච්චර පොඩි ට්‍රිප් එකක් වුණත් ලොකු ට්‍රිප් එකක් වුණත් මම හැමතිස්සෙම එක්ස්ට්‍රා ඇඳුම් අරගෙන යනවා because you never know when you will need a change of clothes, right? And I never ever forget my sunscreen. I always keep it in my bags because this is such a sunny country and you cannot live without sunscreen. Trust me on that. මගේ normal lipstick එක, උයි hair clips උයි and perfume, very very important. ඔයගොල්ලන්ට කියන්න බැරි වුණා අපි යන තැන. We're going to Anuradhapura. Anuradhapura යන්නේ අපිට කොම්පිටිෂන් එකක් තියෙනවා එහෙ. I'm not taking part, but my boyfriend is. මම යනවා සපෝට් කරන්න එයාට. And because Anuradhapura is quite far from where we live, I thought it's better if I go with him. And අපි අනුරාධපුරට යනකොට ගොඩක් කලින් වෙලා තිබ්බේ. එහෙ තියෙන ෆුඩ් සිටි එකෙත් එක්කෙනෙක්වත් හිටියේ නෑ. ඉතින් අපි තමයි මං හිතන්නේ ෆස්ට් කස්ටමර්ස්ලා එතන. We bought our snacks and water and drinks and stuff. And he has a cooler in his vehicle. ඉතින් අපි ඒකට drinks දාගත්තා so that we have cool drinks the whole day. දැන් මේ පුතේ. හරි ගණන්. ආය ආය We're burning in the There's sun. more. Ah, we're burning in the sun. So we had some extra time to kill before the competition and අපි උදේ දවසම කාලා නැති හින්දා අපි හිතුවා කොහේ හරි ගිහිල්ලා බ්‍රෙක්ෆාස්ට් ගන්න and we came across this place. ඒක කැෆේ එකකුයි රෙස්ටොරන්ට් එකකුයි දෙකම එකට තියෙන්නේ. උදේ වෙලාවේ රෙස්ටොරන්ට් එකේ මං හිතන්නේ බුෆේ තියෙනවා, කැෆේ එකේ පේස්ට්‍රීස්, ස්නැක්ස් වගේ ඒවත්, වගේ කොෆි උයි හොට් චොක්ලට් ඒ වගේ ඒවා තියෙනවා. ඉතින් අපි මෙතන නැවතිලා we thought of having a solid breakfast because we don't know what time we get to eat lunch.. So, update, we got here and since I only slept like an hour last night, I barely needed a nap, so I took a nap. And by the time I woke up, there were two people standing outside the vehicle and they obviously saw me inside sleeping, and the whole time I was sleeping with my mouth open. So yeah, that's the update. දැන් එන්න කලින් අපි බ්‍රෙක්ෆාස්ට් වල නැවැත්තුවා. කැෆේ 89 මං හිතන්නේ ඒකේ නම. මං වීඩියෝස් එකේ දැම්මා, ඔයගොල්ලෝ දකින්න ඇති දැන්. කියන්නවත් බෑ ඒක ඇත්තටම අනුරාධපුරේ තියෙන කැෆේ එකක් කියලා. මං කොළඹ වලවත් දැකලා නෑ එච්චර ලස්සන කැෆේ එකක්. Food was also really really nice and very worth the price. එතන තව අපි දැක්ක තව දෙයක් තමයි ගොඩක් ස්පේස් තිබ්බා, අනිත් එක චොක්ලට්ස් එහෙම තිබ්බා, ඉම්පෝටඩ් චොක්ලට්ස්, කුකීස් ඒවා ඔක්කොම තිබ්බා. අනිත් එක ප්‍රයිසස් උත් ගොඩාක් රීසනබල් ඒ චොක්ලට්ස් වලත්. So yeah, I don't know what we're going to do for lunch though. Let's see. Competition එක පටන් ගන්නකම් මං හිතුවා මෙතන vlog එකක් edit කරන්න නැත්නම් Instagram video එකක් edit කරන්න කියලා. Oh my gosh, I see an ice cream truck. I want to go get one. මම මේ දැන් ice cream truck එකක් දැක්කා. ඒක මේ ළඟ නැවැත්තුවොත් I'm definitely going. After the competition was over, it was lunchtime. We were past lunchtime and we were so hungry, so my boyfriend took me to a place, another place that he's actually been to as a kid. This was in Vavuniya, so we drove from Anuradhapura to Vavuniya and it was my first time in Vavuniya ever. අපි ඉතින් ලන්ච් ගන්න ආවා අනුරාධපුර ඉඳලා වවුනියා වලට. මේක තමයි මගේ පළවෙනි සැරේ වවුනියා වලට එන. මේ රෙස්ටෝරන්ට් එකේ ඉන්දියන් කෑම තමයි තියෙන්නේ. ඒගොල්ලන්ගේ කෑම ගොඩාක් රහයි. ඒ වගේම පෝෂන්ස් උත් ගොඩාක් ෂෙයා කරන්න පුළුවන් සයිස් එකේ තියෙන්නේ. අපි බිරියානි දෙකක් ඕඩර් කරා. හැබැයි එකක් අපිට ෂෙයා කරන්න තිබ්බා, අපි දැනගෙන හිටියේ නෑ. But this was really really good and it was well worth the price. So අපි මෙතනින් try කරපු ඒවා තමයි chicken biryani. ඒකේ එග් උත් එනවා. ඒකත් එක්ක රයිතා උත් ඒගොල්ලෝ දෙනවා. ඒ වගේම පනීර් ගත්තා. පනීර් ග්‍රේවි එකක් එක්ක. And chicken 65, and all of it was quite tasty. ගොඩාක් ඉතුරු වෙලා තිබ්බා. We would definitely come here again to try these stuff out again. Vavuniya ඉඳලා කාලා ඒවා ඔක්කොම වුණාට පස්සේ අපි හිතුවා ජැෆ්නා වලට යන්න. හැබැයි ජැෆ්නා උත් තව දිග ජර්නි එකක් නේ. ඒක නිසා අපි හිතුවා අපි වෙන දවසක ජැෆ්නා ඇවිල්ලා බලන්නම් කියලා. We rate the lunch out of 10. 11. Wow. Cute road. I'm so sorry, but I ran out of storage, so I had to end the vlog here. But thank you so much for joining me, and I'll see you in the next video. Bye.